le that peue taharab. Ha, di tapeugah lagèe meunoe kan, teuingat lom keu almarhum Bah Abu, Abu Tu. Jadi jameun di Abu neuseumeubeuet, teusehat-sehat, Allahummaghfir lahu warhamhu, na beuet i Kuta Krueng. Sibuleuen sigoe beuet uroe Sabtu. Ha, alumni Kuta Krueng beuet. Kadang-kadang watèe nyan meuteukeudi ék na, hai peue ék na, gét tapeugah bunoe cit. Watèe sabe na mabök droe teuh. Ha, watèe tapeujeumot, watèe geubri jeumot lé Allah Taala, nyan jeumot laju. Ha, jadi, ya ék beuet. Neupeugah lé Abu, nyai tanyoe na gura geuh. Taseumayang na, kok le peue tapeugah, sigohlom tabaca Fatihah nyang ka geubaca jih lé. Geubaca doa iftitah kah? Ladôm ureueng han geubaca lé doa iftitah sabab ka geuteupeue nyan sunat. Teuka lheueh geujak beuet, oh, nyan sunat, kok droe kupike wajéb rukon. Até gohlom geujak beuet, doa iftitah nyan hana tinggai, lheueh geujak beuet. Ah, sabab sunat. Ha, nyang penting rupa jih kon nyan, Fatihah aju nyang penting. Lheueh takbiratul ihram, Fatihah aju nyang penting. Mana teuka baca lé? Padahai geuyue baca doa iftitah nyoe, geuyue baca doa iftitah bak tanyoe. Ha, dan geuyue baca beuhabéh. Bèk tinggai-tinggai. Ha, beuhabéh tabaca doa iftitah nyan, nyan kon sembarang doa. Doa geupeurunoe lé malaikat Jibril, Jibril neupeurunoe lé Allah. Lheueh neuteurimong lé Jibril, neujak peurunoe Rasulullah. Kon doa pura-pura, ya. Ha, kon doa tacok bak aneuk meunah. Ya, doa reujah igoe kan. Ha. Jadi, lé geutanyoe 'oh watèe geuyue baca ata nyan, tabaca na, tapi peue tujuan? Hana muphom lom. Jadi seumayang nyoe dari rakaat, dari kalimat, dari rukon keu rukon nyoe na ikatan. Phon ilèe takheun meunoe. Allahu Akbar. Ka ngon nyan geumulai. Ha, nyoe uroe nyoe kon beuet that ngon lôn. Aléh pih nyoe gohlom jaga deungon ku. Ha, nyoe mantong nyoe, nyoe kon. Ha, mantong nyoe, nyoe kon karena sigohlom deungon baru lôn, lé teungoh baru deungon tanyoe ka geupeugah lé ureueng nyoe tajaweueb bireuen. Ha, lah, ai kujak kajak awak kah ju. Ha. Memang kiban jalan jak ni jak kamoe trok di kubur mai kamoe. Ha. Hai lôn beudôh. Jadi karena hék badan mungkin. Ha. Meunyoe jak, neutelepon, ha, lé gurèe ya. Ha, uroe nyan ka padum uroe nyang ka u likot. Neutanyong pajan na watèe siat. Ha, neuwoe Bireuen. Ha, lôn peugah hai meukan iwoe kuwoe. Ha, pane jeuet bantah-bantah gurèe. Dahsyat. Ha, teumeukat. Ha, meukan iwoe tawoe. Ha, pajan teuma lôn woe. Kan pajan na watèe. Hai meukan iwoe dah na watèe keunan cit. Ha, dah hana ka tapeuna. Ha, hana bantah. Ha, meunyoe teukeudi tabantah, gadôh beureukat, gadôh beureukat udép teuh. Ha. Jadi nyoe uroe nyoe silaturahmi lah tanyoe. Ha. Berarti nyoe kupeugah peue nyang tinggai ku lé enteuk. Nyoe kupeugah ilèe peue nyang tinggai. Nyoe siat teuk tacok keusimpulan, wahai orang yang berakal.